Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn bia kɛ mal, ca raan pal piny kɛ liɛŋ ruacni ti̱ti̱. Kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä report ɛmɛ kiɛ update bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl, kɛ riɛk dan ti tuɔɔk rɛy wec kä Ayod, gua̱a̱th ɛ ci rɛy nhial cɛ nyɔk kɛ mi ko bok thi̱n ɛn walɛ kɛ cäŋ 14 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Kɛ kɔr ruac ɛmɛ yɔ, banɛ ruac ɛnɔ kiɛ report ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kä kuäär dan ɛn kɛ Unity State, bi kɔn mɛn dan ɛn cɛ lat gua̱th banɛ liŋ la Justice Riek Biem Top. Ban mɛn dan cɛ lat kä jɛn video banɛ nyuak kɛɛl. But kɛ nhiam ɛnɔ canɛ min guic ca kɛ mɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ, tëëkɛ mi go̱o̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl, nɛmɛ go̱o̱r jɛn wä dee ri liŋ. Thur nɛmɛ mi nɛn jɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn thur mɛn ci tuɔɔk ɛn walɛ kɛ runwaŋ. Gua̱a̱th mi mɔ ci rɛy nhial SSPDF gunship diɛn ɛnɔ cɛ bo̱k thi̱n kä Ayod kɛ jɛn cäŋ 14 ɛn walɛ kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Rɛy nhial ɛmɔ cɛ bo̱k, ŋäc kɔn ɛ dhɔran wi̱nɛ mi. Kɛ jɔw mi ca nööŋ ɛ Lic TV, ci kɛn lat wä nɛnɛ. Ci rɛy nhial cɛ bo̱k thiaŋ kɛ thap 3 kɛ la 8 PM kɛ wäär, and then kɛ jɛ runwaŋ ɛmɛ gua̱th ɛn pay wek kɛ thap 7 AM, la 7 AM in the morning. Wa cɛ nyɔk mi bo̱k kɛ gua̱th dan cɛ bo̱k thi̱n wa cɛ bo̱k gua̱th dan ti mɔ kuay tut tëë thi̱n dhɔr cɔal kɛ Gɔk Payam. Duundɛ ca lat ni ɣöö thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t thi̱n, cäŋ ram kɛl mi ci buɔ̱t ciɛ jek kɛ gua̱thdan ci kɛ bo̱k thi̱n, ci kɛn bo̱k gua̱thdan te Makuac Tut tëë thi̱n. Makuac Tut jɛ ramdan a la Nuer spiritual leader cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Jɛn, ni mëëdan ɛ cɛ warning cɛ jɛ thöp ni jɛ kam kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö go̱nɛ ɣöö ba Riek Machar ba jɛ lony. Ɛnɔ, kiɛ go̱r jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ni diaal kɔn tin ca yiɛn ɛ Kiir dee kä dhil wi̱c rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Juba kɛ ɣöö dee kɛ bä raar rɛy thi̱c jiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ te ni päth bäkɛl kä ci Nuäär ci kɛ ruac. Ɛnɔ, mëë cɛ warning mɔ cɛ thöp ɛnɔ muɔ kɛnɛ ca jɛ lony, ca kɛ lony kɛn nɛy ti kɔn ya yiɛn. Kä thi̱c jiɛn, cɛ kɛ jiök ɛnɔ kä ɛn bä wä ka Upper Nile kä bä Malakal bä jɛ yuan mac. Ci kɔn diaal cu ŋa̱c ɛn nikɛ kɔr gua̱thidan mëë cɛ warning mɔ cɛ thöp. Cu ben raar ɛnɔ, kä cuɛ wä dhɔr cual kɛ PG. Kɛ jɛ wä dan ci kɔn liŋ mi ca report bä ni kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ, ci kɛ report mɔ ci kɛn lat. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö pan ɛnɔ cikɛ bo̱k bä pan kɛ thiaŋ bä thil ram ca jac. Kɛ jɛn gua̱r runwaŋ ɛmɛ kɛ runwaŋ mi kulɛ tekɛ thur mi nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ di yɛn nɛn thaa thɔɔk ɛn ɛmɛ ɛnɛ, cɛ duël ɛmɛ, duël kɔrkɔr mɔ cɛ däk kä di yɛn mun cɛ mun cɛ jɛ tet. Kɛ ɣöö jɛl kɛn go̱o̱r ɣöö mol kɛn na piny. Cɛ rɛ mëë ci kɔn lat ɛn ɣöö ɛn kɛn dee ni mi cik bi lat dee ni Kiir Mayardit rɛy nhial yɛn mi cɛ wee duäcɛ. So mɛn kɛn a lɛl most of the time. Lakin bikɛ gua̱a̱thdan ci naan yɛn kiɛ kɛ runwaŋ ɛlɔ̱ŋ ni bakä cɛ rɛ mi cia nɛn bikɛ kɛ thap 7 kɛ runwaŋ ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti bikɛ thap 7 kɛ runwaŋ ɣöö bikɛ yɛ bi naŋ ni̱n ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ lɛt kɛn ɛ jɛ. So ca ku lat ɣöö nɛnɛ ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cikɛ bo̱kɛ jɛ min ci rɛy nhial cɛ bo̱kɛ jɛ la rɛy nhial SSPDF rɛy wecin wi̱nɛ mi wa ci na kɛn thil ram mi ci buɔ̱t ciɛ jek. So nɛ mɛni, dee ra lɛr mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee kɔn diaal ɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. So nɛmɛ kɛl. Tëëkɛ jɔw mi go̱o̱r ni wä dɔ̱ŋ dee nyuak yɛ kɛɛl, but bä information mi ro̱ŋ kɛ jɛ bä jɛ kɔn go̱r, but dee lar mi naan a tuɔɔk mɛth ɛnɔ. Ca la do̱ Maiwut dɔ̱ŋ tëëkɛ rual mi ci tuɔɔk thi̱n, bä rual ɛmɔ ci rual mi dɔ̱ŋ mi ci ko̱r jɛ tuɔɔk thi̱n, but ca wee tëëkɛ rɛy nhial mi ci nyuur, rɛy nhial ɛmɔ cɛ nyuur kä jälɛ kɛ kuak la kam kɛ dec ni, ɛnɔ kiɛ yio̱w or whatever. Ɛnɔ, nɛmɛ ɛ unconfirmed report, but bä jɛ nuŋ yɛ gua̱a̱thdan wa yɛ ji̱k thi̱n, wa cɛ nyuur kä rɛy nhial mɔ cɛ nyɔk mi loc jɛ jɔk. Cɛ loc jɔk kɛ kuak tin kɔn jäl kɛ jɛ kɛɛl kɛ rual mi tɔt mi ci tuɔɔk. Ɛnɔ ban jɛ wä ji̱k gua̱a̱thdan ca full information ca kä ji̱k, but for now ŋot ɛ ka̱n confirm, thil ram cɛ ruac kɛ jɛ, but ca jɛ gɔ̱r nɔmɔ, ca jɛ lat. Ban jɛ kulɛ wä ji̱k kɛɛl gua̱a̱thdan ɛn ci nɔmɔ ci tuɔɔk thi̱n. So gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱r lo̱ŋ nɔ dee yɛn ŋa̱c ɛnɔ, dee ra ta̱a̱dan ɛn lɛt wi̱c South Sudan ro̱o̱dɛ jɛ. Right now ti ŋäc kɔn Riek Machar mi ba naŋ kä gua̱a̱th luɔ̱k, nɔmɔ, ba report ban jɛ jek kɛ kɔr kä mi dɔ̱diɛn. But right now let focus kä nɛmɛ, kɛ duŋ Justice Riek Biem Top, jɔwä cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r nɔ dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl, ɛnɔ kɛ ta̱a̱dan ɛn cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Duundɛ go̱r jɛ nɔ bia liŋ ni jɛ, ɛnɔ kɛ video dɛ, bɛ jɛ ŋa̱r gua̱a̱th ɛmɛni. Go̱r nɔ ji̱n bɛ bi channel bi nyuani dɛ kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn wä online TV channel. Go̱r nɔ bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɔ mi tëë lɛr mi ci bɛr bi cua mal a cupi kä ji̱. Ɛn channel jɛ liŋ banɛ kulɛ wä kä lɛr ti kɔ̱kiɛn. Liŋ ni jɛ kɛɛliw ɛmɛn da̱a̱n cɛ la̱t. Dee ram mi gɔaa kiɛ dee ram mi jiɛk bia jɛ liŋ yɔ. Okay, just pɛl ji̱ piny kɛ liŋ dɛ gɔaa. A ruac inan ilatdä ɛ kuɛr alɔŋ. Mɛn i̱ ya liŋ ɛ kuɛr kui̱r mɛ kuɛr ɛ. Lakin mi ma mi rɛy ruac inan jɛ mɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ bä lat yɛ. Mɔ mɔ yɛ lät kumɛ Tabaw. Lät kumɛ mɔ mɔ yɛ kɛ Tabaw la mɔ yɛ lät inan in mi te barnamij. Kɛnɛ lät te barnamij. Lät te barnamij wakɛ ni thi̱n inɛ ba nyɔk päl ca nyɔk ci na rɔ nyɔk ruac thi̱n. Lakin mi te lät mɛ ya yiɛth ɛ top. Kä te na lät thi̱n kä liŋ yɛ la bäŋ na ni thi̱n. Ɛnɔ te mi di̱t mi te jɔwdɛ. Lät kɛl kä lät ti di̱t te jɔw lät ɛmɛ. Ɛn jɛ lar pa pur mɛ ne dan yi muɔk ni naath ne bɔr kɛ ba ke yi muɔk ni naath. Ciɛ muɔk ni dan ni lɛl nɛ. Jɛn a thuɔ ji̱n cɛn biɛŋ a yɛ thuɔ. Ɣɔn ni naath kɛ gui̱i̱ni bɛ kɛ wee wee naath. Ya wee ba pi̱th thac raar ni yi thuɔ. Mɛn go̱o̱rɛ di clear out gua̱a̱th ɛmɛni. Justice Riek Biem Top ɛ jɛ la governor kä Unity State. Jɛn a ran kum Kiir Mayardit ɛnɔ tëë kä buɔ̱n SPLA under Kiir Mayardit ram kɛl kä kumɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ cua bi ga̱a̱c kɛ ɣöö they are chanting SPLA oyee, SPLA oyee. Kiɛ Kiir Mayardit, Kiir Mayardit, Kiir Mayardit oyee lɛ kɛn a lar. Mɛn go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ bia liŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ report ɛnan ruac kɛ kui̱dɛ kiɛ mɛn cɛ la̱t rɛy wecin wi̱nɛ mi. Nɔ tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t mi go̱o̱r bia jɔwdɛ bia jɛ liŋ kä jɛ. Go̱o̱r jɛ bä ɛn wä dee ran bä dee ca dee thop bä mi guic ɛn wä nɔmɔ mi ci rɔɔdɛ dot kiɛ mi gɔaa ɛn mi nan cɛ la̱t, then you should give your comment, whatever mi dee lar ɔni kɛ kui̱dɛ gɔaa wala jiäkä ɛn can jɛ liŋ kɛl. Okay, wanɛ thi̱n. Dibɛ kɛ wee wee naath. Ya wee ba pi̱th thac raar ni yi thuɔ. Ɛn ta̱a̱ yɛ ku tuɔɔk wä nɛnɛ Pakur. Jɛn ba cieŋ. Pakur ba cieŋ, Pakur. Wa dhɔr mi tëë thok yiëë diɛw jɛ. Tëëkɛ ala jɛn tëë pi̱r ŋuan. Ba nyuuth kɛ gua̱a̱th diaal kä Junub Sudan ti kɔn ya mac pi̱. Awal mara ɣöö nɛnɛ banɛ gua̱a̱th banɛ pi̱ kɛ thɛy raar kä bi na ba go̱r bi na cieŋ thi̱n ɛ jɛn Pakur. Kualɛ lɛ tɛm ni ɛ ɣöö banɛ cieŋ thi̱n ɛ di Pakur. Kä Junub Sudan kɛɛliw kulu liɛŋɛ ruac ma. Thilɛ gua̱a̱th diɛn mɛ yan tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ jɛn guɛy ɛ bakɔ ba bɛ lɛl kɛ lel wee kɛ nɔnɔ. Ɛ cɛn jɛn ba ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ naath bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ lua̱ŋ. Kä caap tekɛ lua̱ŋ. Kumɛ tɛ lua̱ŋ. Ɛ mɛ ni dhɔma diaal tekɛ lua̱ŋ. Ɛ ɣöö mɛ ɛn ɛ lät kɛɛl. Derɛ mi di̱t derɛ lat. SPLA wayee! Salva Kiir wayee! Yebim wayee! Ɛn gua̱a̱k ɛmɛ thaar mi ben thi̱n wanɛ mi kui̱ ket. Dee mua̱a̱n ni naath wanɛ mɛ dee kac ɛnɔ. Kä jɛn mi yɛn yɛ tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ pikɛ banɛ kɛ thɛy raar. Yɛn yɛ Kuoth mi di̱t ɛlɔ̱ŋ nɔ te rɛydan ɔ. Kä banɛ yɛ nyɔɔt nɔ guur nɛnɛ bi na wä cieŋ thi̱n ɛ ba wä lär kä ŋɔa. Ŋuani yak lär kɛ yom kɛl, lär kɛ määth kɛ kat tuɔɔk. So nyuɔth ni yɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ barnamij ɛ dan ɛ ya tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱mɛ ba lär. Jɛn ɛ ni thi̱n ɛ jɛn ɛ jäl na nɛ määth ɛ jɛn ɛ yɛ ben ɛ yɛ bi nyuur ɛ wanɛ mɛ. Pa jɛn go̱rkɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ kät mat te ba bä la̱r thi̱n. Ciaŋ bi cieŋ naath. Ba moc ma̱a̱thɛ. Ma̱a̱thɛ mi ba moc, mi ba thiek ɛ puɔt. Tɛkɛ puɔt mi ba lɛp ɛ wanɛ mɔ. Mi wee tëë nɛy ti la dee bɛ rɛc ba rɛc kiɛ la nööŋkä bikɛ ben ɛ wanɛ. Ɛ ma̱a̱thɛ ba boc gua̱a̱ buliŋni gua̱th kumni diaal bakɛ la̱th ɛ wanɔ. Ba dukani diaal ba la̱th ɛ wanɔ, ka̱th den gua̱th dee kɔn dee ka ka̱thoth. Bakɛ la̱th ɛ wanɔ. Ba duel gɔ̱rä ba la̱th ɛ wanɔ. Ba mɛthɛy ba la̱th ɛ wanɔ. Ŋäcɛ reason la na lar kɛ jɛ ti Salva Kiir oyee kiɛ SPLA oyee, ɛ go̱r kɔ bi Kiir ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kuacɛ support rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Unity State ɛ politic. Ɛ siasa ɛn ɛmɛ. Ɛ mi gui yɛn ku lɛl kɛ jɛ Kiir Mayardit oyee. Ɣöö run mi wee video wee liŋ bɛ guic bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ nɛy ti kua support kiɛ nɛy ti cuŋ kɛl kɛ jɛ. But to me, kä jɛn video mɛ, of course, ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä banɛ liŋ video mi gam go̱r bi liŋ. Mɛ lat kɛ gua̱th ɛmɛ, la dhɔr ɛmɔ mi tekɛ thi̱n ɔn jɛn rɛy yiër wun ŋäc kɔn Unity State thiekɛ thok yiër ɛlɔ̱ŋ lo̱ thilɛ gua̱th mi ni pi̱w mi cikɛ ben mi nyɔc cɛ ben la na la ka däkä. Cɛ kulɛ lɛr ɛ tämɛ kɛ nɛy ti kɔn lɛt kɛn kɛɛl ɔ bikɛ pi̱w nɛy ti ti jiɛn ji̱ ɔ ti kɛ thi̱n ti nɛy kɔn la ŋuɛ̈ni youth ti kɛ rɛy wec ɛ kɔ bi kɛn pi̱w tɔ̱tɔ̱ ɛ bi kɛn kɛ woc kä ba dhɔr ɛmɔ ba jɛ la la gua̱a̱th mi la gua̱a̱th cieŋkä. Ɛnɔnɔ mi nyuɔ̱th jɛn ɣöö mi ci kɛn pi̱w kɛ ci kɛn kɛ woc. A dɔ̱ŋ thaar thaar kä jɛ ci pi̱w ci kɛn dee lɛ luny jɔk, which is amazing work. Dee kɔn lar ɛn ɣöö mi gua̱a̱ lo̱ŋ ci lan mi jiäk ko̱ mɛ nhiam. Ala nɛ kɔn ɣöö dee kɛn cieŋ rɛy pi̱i̱ni bɛ jɛ lo̱ŋ, but mi ca pi̱w ca kä woc dee kɔn lar ɛ gua̱a̱. But cɛ nyuɔ̱th ni jɛn ɣöö ram mɔ nɛy ti kɔn lar jɛ i̱ Kiir i̱ whatever. So ɛn raan dee jɛ luäŋ ɛ lätni. But min la message jɛ nɛni ɛnɔ lat mi gua̱a̱ mi ca jɛ lat mi tëëk na mi gua̱a̱ cɛ jiäk. Ba in ca̱r ɛmɔ ba naŋ, ɛ jɛn ca̱r ɛmɔ ba naŋ. Ɛ jɛn ɛ naŋ kɛ yɛ ni mäth ɛ naŋ yɛ ni mäth ɛ ba naŋ ni ɛ wani ba moc rɛn miɛc mi di̱i̱t. Banɛ lɛ wä guic ni gua̱th tɔ töp tɔ rɛy ɣilɛ ba cuarɛ ni rɛy ɣilɛ kɛn diaal ba kɛ naŋ. Ba kɛ la̱th thi̱n. Ɛ yiɛr ram mi tekɛ, ɛ yiɛr ram mi te cieŋ. Ɛ yiɛr ram mi te cieŋ ɛ pay la̱r wäthärä ni ti di̱t ni ti kɔn i̱ te la̱r ɛ wanɛ. Ëë kɛ wudhiir bi ta̱a̱ housing. Ɛ yiɛr ram mi te cieŋ. Moc ɛ ta̱a̱ ba wä ciëëndu tɛ wanɛ mi diɛn ba i̱ bɛ nyuɔ̱th ciëëndu ta̱a̱ni. Ba bɛ nyɔk guiy bi wä thi̱n. Kä mi thil i̱ cieŋ bi jiɛɛn ba i̱ wä moc cieŋ. Ba ji̱ raar kɛ wä la̱r ɛ kumä mi go̱o̱r cieŋ ɛ wanɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ ba moc bus station ɛ la wä muɔgäp. Bikɛ jiɛɛn ɛ wir wir ni ɛ wanɛ mɔ tɛ gua̱a̱th ma yɛ jiɛɛn. Bikɛ wä cuɔ̱ŋ ni thi̱n lakin bä wulɛ la̱r yɛ cieŋ ɛ banɛ wä thi̱n ɛn gua̱a̱th ɔ bä. Gua̱a̱th ɛ diɛn yɛ jiɛɛn. Muɔthalat diaal ba no̱o̱ŋ ni ɛ wanɛ. Cia liŋ ɛ ruac ɔ. Jɛn ɛ ruac ɛ lär yɛ mɔ. Ɛ jɛn muth ɣɔw no̱o̱ŋ kɔn ɛ wanɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ ruac mi mɛhim. Nyuɔ̱thkɛ ni yɛ ɣöö nɛnɛ ca ŋa̱c ɛ kumɛ. Kumɛdun yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ yɛ taap. Lakin tapdun ɛn jɛn ɛ la̱rkɛ ni mäth ɛ la̱r yɛ ni mäth. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö nɛnɛ mal. Mi la̱rkɛ te ɣä ti ɛ jɛ te rɛydan. Ɛ rɛydan ci te kuëël, ɛ rɛydan ci te mujrimin. Ɛ yiëë mi go̱o̱ri mi bi la̱r ɛ ro̱o̱l ɛmɛ bia jiö. Ɣän ɛn ɣɔw purtha bäth. Bɛ tuɔɔk ba tuɔɔk, bɛ tuɔɔk ba tuɔɔk ɛ ɣän ɛnɛ bä ɛn gua̱a̱k ɛmɔ mi wɛɛ wä di̱t ɛ lɛn. Bi pi̱eth ni ɛ wanɛ ɣɔ̱ ni ɛn gäk ɛ ciëënu ni ɛ wanɛ. Ŋän tɔ̱ŋ bä rɔ moc luak ɛ wanɛ ban pi̱eth ɛ wanɛ. Ɛnɔnɔ der jiö. Ba nyɛn a däm ɛnɔ ba bi la̱t i̱ yɛn cia ruɔ̱p kɔnɛ ɛn inan ti na thi̱n ɛn jɛ ɛnɔ. Pi̱i̱ tɔ̱nä bakɛ naŋ raar. Tɔ̱ tanɛ tɔ̱ wanɛ mɛ tɔ̱. Ciɛ riɛw kuayɛ naŋ ni pi̱t ɛ kɔn kuayɛ naŋ ni raar. Ɛ ruac inan ilat ɛ kädɛ ma diaal pi̱ bakɛ nööŋ ɛ thiricnɛ kɛ ŋu kulu bakɛ nööŋ ɛ wanɛ yɛ duɔ̱r ba nööŋ. Kä mi kulɛ thil yɛ kɛn ɛ tɔ̱ dee kulɛ wee a duɔl ɛ te di̱n ɔ. Ji̱n bä mi wi̱i̱ rɔ pal piny. Mi wi̱i̱ rɔ pal piny ji̱n. Kä li̱n yɛ ruac kumɛ mɛ la̱r kɛ mɛ. Kä ma wi̱i̱ ɣöö wee jɛ gɔaa, kä ma wi̱i̱ ɣöö wee jɛ te mal. Kä yi̱ rɔ pal piny. Bɛ tuɔɔk bä ɣöö bi ri lär ɣä amarä wänä lo̱o̱. Liŋä ni gɔaa ruac ɔ. Lakin ji̱n bi ri jɔl ɛ päl piny. Bi ri jɔl ɛ päl piny, bi ri jɔl ɛ puɔ̱r kɛ kaam di̱i̱t ni bar kuɔr. Bi wulɛ te kuän. Ɛn bar kuɔr mi wi̱i̱ puur thi̱n ɛ kuän. Guay, jɔw cia liŋa, jɛn danan ca lat ɛ kuäär danan käp, mɛn käp Unity State. Dhɔrɔ pay yɛn ciöt liŋ gua̱a̱th ɛmɛ dhɔrɔ mɔni ca jɛ lat alo, ca ala jɛn gua̱a̱th mi ti pi̱i̱ kɔŋ ɛ kɔn ɛ Unity State in wi̱n mi ala area kɛɛliw ca occupy the water. Ŋuan pi̱w thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä la na däk ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱thdan ci nyɔc cɛ ben kɛ jɛ. Ci mi kui̱ liŋ gua̱th mɛn tämɛ, jɛn cɛ pi̱w, gua̱th kɔn a pi̱w thi̱n cɛ rialikä cɛ pi̱w cɛ kɛ juɔc raar ca kɛ thec. So cɛ lat ɣöö bɛ gua̱th bɛ rialikä bɛ moc kɛ thukni gua̱th ba kɔak ba ka kɔak a thi̱n bɛ moc kɛ puɔt bɔ. Mi nɛy ti kɔn la mɛc kɛ rɛc mi ci kɛ rɛc ci kɛn kɛ wä jek yɔ bi kɛn kɛ bi naŋ thi̱n gua̱th mɔ. A nyɔk bɔ jɛn bɛ moc kɛ bus station ala gua̱th mɔ mi bi thor biɛl bi kɛn cuŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɣöö car ba rialikä kä ba duël gɔ̱rä ba kɛ rialikä gua̱a̱th ɛmɔni. So mi mɔm mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn community service tin kɔn ɛ görkɛ. You know, kɛ ɣöö thil ram mi ka̱p kɛ buɔ̱m. Mi kɛn kɔn la̱t kɛ tɛmɛ ca jaŋni na kɛ ɣöö ba na kɛp kɛ buɔ̱m. Thil mi diaal riɛk kɛ ɣöö these are the work tin kɔn in go̱r community kɛ. Mi lɛ raan lätdi mi da̱a̱n lätdi, then ci na cikɛ bi harm, cikɛ bi yar, cikɛ bi yan. Nɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n la la̱t kɛ ni tin kɔn tin ci gɔw. Dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni mɛni. So derɛ gɔaa ni ɣöö dee kɔn liŋ ɛn jɔw mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca nööŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛni ti kɔn kɛ mi ca lat, bɛ jɛ nööŋ yɛ. Kumɛ SPLA-IO mɛn ruac kɛ Dak Riek Machar. Ala buɔ̱n da̱a̱n ɛn cikɛ mat mɛn wut ɛ cɔal kɛ Cirillo, ala National Salvation Front, wut mi cɔal ɛ Cirillo. La kɛn a wa tëëkɛ jɔw mi ci kɛn a lat, la ci kɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca Dak Riek Machar ɛn a ca jɛ cac kɛ jɛ, jɛn ɛ ram mi ci naan näk kä jɛn ɛ tëëkɛ nɛy ti ji̱ duaal a mocɛ kɛ mɛc. Cɛ wee mɛn ca lat kumɛ nɔmɔ, kɛn ɛ mi jiäk. Kɛn ɛ kumɛ nɛmɛ ci kumɛ mi go̱o̱rä bi mal bɛ ben rɛy wecä kä South Sudan. Kɛn ɛ kumɛ nɔmɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ mi lɛt kɛnɛ, kɛn ɛ target yɛn wä bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ yar. Kɔn i̱ ti kɔn in yan kɛ kɛn diaal kiɛ tin ba naŋ rɛy luɔk. Ci Cirillo cɛ lat wä nɛnɛ, ɛ jɛn kɛ Nuɛr mi nyuuth ni wä target kɛɛliw kɛ Nuɛr. Kɛ nyɔk kua kɔn nɛɛk ni jɛ kɛ 2013 kɛ ko̱rɛ da̱a̱n ci tuɔɔk. Thil mi rɔ̱diɛn mi lat kɛ ɛ Kiir regime. Cikɛ Kiir kɛnɛ condemn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn cikɛ Riek Machar cikɛ lat kɛ jɛn wä jɛn i̱ cɛ duer cɛ jɛ lat kiɛ cɛ te wä kä criminal activities cɛ kɛ lat ɛ kɛn nɔmɔni a kac ci thuɔ̱k. So ci Thomas Cirillo cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat ɛn ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ, jɛn ɛ systematic way mi kua target ni Doctor Riek Machar kɛ jɛ, kɛnɛ mɛni thilɛ mal mi no̱o̱ŋɛ kiɛ thilɛ mal mi dee no̱o̱ŋ kɛ jɔw dan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛn ɛ mi ci Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ woc kä that mindset kä ruaadɛ, jɛn ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee kulɛ ben kɛ jɛ. Cikɛ jɔw mɔ ci kɛn ɛ lat kɛ ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛni dee raar duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee kɔn diaal ɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ci kɛn yu lar ɛ wä nɛnɛ. Ci nɛ go̱r ni ɣöö ba Riek Machar ba jɛ charge kɛ ti la baŋ baŋ ni. Ɛn ni mi Kiir Mayardit go̱r ni jɛn ɣöö bɛ ko̱r bɛ jakä bɛ ti thi̱n ca ko̱r ca bi mal ka̱p cuɔ̱ŋ kɔ ŋäc kɔn diaal ɛn tämɛ. Ko̱r dan rɛy wi̱c cä kä South Sudan ɛn ɣöö bɛ rɔ mal ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ jɛ lo̱ŋ cɛ rɔ dee mal ka̱p cuɔ̱ŋ. So ci ram ɛmɛ cɛ lat ɣöö mɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛn ciɛ cuɔ̱ŋ kiɛ mɛn ci kɛn lät kä Dak Riek Machar, kɛn nɛmɛni jiäk ɛlɔ̱ŋ, thilɛ mal bɛ nööŋ rɛy wi̱c kä South Sudan. Dumi dee Kiir Mayardit dee rɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ jɛn 2018 peace agreement dan i̱ ca tha̱a̱ny. Dee wi̱c dee rɛ tekɛ mal. Thomas Cirillo jɛn ɛ wut Equatoria. Ti kɛn kɛ party kiɛ buɔ̱n mi te dɔɔr. Buɔ̱n mɔ ca dɔɔr kä Western Equatoria. Ci kɔn diaal ŋa̱c ni kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wi̱c ca rɔ̱diɛn mat. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Dak Riek Machar. Lo ci buɔ̱n SPLA-IO kɛnɛ buɔ̱n nath ɛn mɔ mi cua mi kualɛ ruac ɛn ɛ General Cirillo. Cikɛ riɛt mat ala nɛy ti mɔ ti lät kɛɛl. Ɛ jɛn ɛ cia ko̱r ya inɛn ɣöö cɛ tuɔɔk rɛy wi̱cä kä Equatoria kä Western Equatoria. Nɔ kä yiëë gua̱thdan wä kä yiëë ɛ wa ka thi̱n wi̱n mi bä wä kɛn kɛ mi bekɛ. So nɛmɛ mi ti thi̱n ci kɛn ɛ condemn ɛn ta̱a̱ dan ɛ ca Riek Machar ca jɛ cac kɛ jɛ. Jɔwä mɛ dɛr gua̱a̱n ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c kɛ tin kɔn ɛ la̱t kärɔ̱diɛn. Mi ruac kɔn kɛ ta̱a̱ ko mal derɛ bini derɛ wi̱i̱ kä South Sudan, mal cɛ bia one sided, okay? Cɛ bia Nuɛr nhɔk mal ɔ. Even Ja̱a̱ŋ bä dee kɛn mal dee kɛn ɛ nhɔk. But Kiir Mayardit ko ŋäc jɛn ɔ tëëkɛ support ni gua̱thni diaal. Kä support ni kɛ ni tin kɔn tin jurɛ ce̱tkɛ ji̱ Uganda. So bɛ jɛ lo̱ŋ kiɛ bumɛ lo̱ŋ ɛn ɔ jɛn ba jɛ lo̱ŋ ɛ mi kua jɛ convince kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dɔ̱ŋ dee mal derɛ jɛ nhɔk jɛ. Mëë ci kɔn liŋ ɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɣöö wut ɛ la Justice Minister cuali Minister Geng Akec, ɛnɔ ci kɔn ŋa̱c ɛ jɛ ram ɛ dan ɛ kuɛn riet kä ɣöö cɛ Riek Machar cɛ jɛ charge, ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn cɛ guic kɛ jɛ kiɛ ca jiök kɛ jɛ Kiir ɛn ɣöö lɛl ɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn ram pay kuany. By the way, jɛn pay kuany a ci ram ti thi̱n wän. Okay, cɛ ti thi̱n wän. Kɛ ɣöö jɛn payɛ kuany wut ɛmɛ bɛ thurɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn payɛ kuany cɛ thil choice kɛ ɣöö guic jɛn ɔ muɔcɛ kɛn ɛ cɛ mɛt kɛ Kiir Mayardit kɛɛl. Ɛnɔnɔ ɛ ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ dee woc bɛ dee rat in dee lath gua̱a̱dɛ. Wut mɛ cualɛ Geng Akec. Ɛnɔnɔ ɛ jɛ ram mi daan ɛn jak Riek Machar kɛ ɣöö ba guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö jɛn ɛ nɛɛk naath. Ɛnɔnɔ kiɛ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat jɔ Dak Riek Machar kɛ ɣöö jɛ ram mi daan ɛn ci duer ci lat. Kä ca ni tin kɔn kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat jɛ Riek Machar, ram mi ci duer cɛ lat, cɛ lat ni ɣöö i̱ ci Riek Machar cɛ di̱t ni cop kɛ 250, i̱ cɛ kɛ jak kɛ ɣöö ba kɛ näk rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Kä nɔmɔni ci thuɔ̱k. Ci official ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ. Kɛn nɛmɛ ɛ riɛk Mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ liŋ kiɛ ba jɛ mat kɛ dueer ɛ kɔn ɛ ciötdiɛn la̱t. Ba nɛmɛ ɛ kɛn ɛ political. Ci Riek Machar tekɛ riɛk ɔnɛ. Ɛ jɛn Kiir puɔ̱nyɛ tekɛ riɛk ɔ. Duɔ̱ɔ̱p dan a gɔany kɛ Doctor Riek Machar kɛ jɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ humanitarian lɛ ɣöö cɛ jɛ break, cɛ kuak cɛ kɛ jakä kualkɛ kä Ulaŋ gua̱th i̱ dan i̱ ca Medical Sans Frontier mi ca kuak ca kɛ naŋ thi̱n la duel wal i̱ dan. Ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ Riek Machar ɛ nyɔk lat kɛn ɛ ɣöö tëëkɛ cɔw nath ca jɛ kä Nasir gua̱th i̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, of course cɔw dee kä guic ji̱ ko̱r mi cɛ tuɔɔk ti lia̱a̱ tëë thi̱n. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛn i̱ to ɛ jɛn ɛn dan ba Doctor Riek Machar ɛnɔ ba jɛ luk kɛ jɛ. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn evident ro̱ŋ ci kɛn kɛ thol ci rɛm ŋäc kɔn. Of course thil nɛy ti dee pɛth da̱ŋ bäkɛl dee kɛ naŋ lɔrä baŋ. Ɛ ci kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn duɔ̱ɔ̱p dan yɛn kä raan kɛ jɛ bi kɛn ɛ rialikä. So ca rɔ dee rialikä ko bi kɛn Riek Machar bi kɛn ɛ dhil yɛn la thuɔ̱k. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛn tämɛ mi dee kɔn ɛ ŋa̱c rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö ci mi gɔaa. Ku ram mi nɛy tin kɔn in kualɛ yiɛn tin bɛc bɛɛc ɛnɔ kɛ nɛy tin kɔn tin lan nɛ Doctor Machar kɛ nɛy tin kɔn tin kualɛ cieŋ ɛ jiäk. So cikɛ nɛy diaal cieŋ ɛ jiäk, but kɛ nɛy tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Lɛr mi dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö mi lat kɛ Kiir ɛnɔ ci mi gɔaa ɛ mi jiäk. Ti lat ɛn puɔ̱nynɛ Kiir Mayardit ci kɛn bi ja̱ŋ South Sudan kɛ ɣöö bɛ gɔaa, bikɛ ja̱ŋ South Sudan kɛ ɣöö bɛ jiäk. Ti kɔn kɛ jɔk kɛl gua̱a̱th mi dee kɔn liŋ. Nɛy ti nɛn yɛn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ kɛ kua̱r kä Tiger Division rɛy wi̱c kä Juba. Wa tëëk mi lɛ rɔɔdɛ. Gat kui̱c ɛmɛ dee kɔn lar mi ti cuɛ jɔni mi ti kɛ kumɛ mi dee ar mɔ. Ɛnɔ mi cuŋ kä ruaadɛ mɔni tëëkɛ luɔt mi ci mi nyaŋ kiɛ luɔt mi dee kɔn lar mi cuɛny. Jɛn wa jɛn cɛ resign kä Tiger Division. But kɛ jɔwän ca lat ɛn tämɛ ca lat ɣöö jɛn i̱ wa i̱ dɔ̱ŋ di jɛ yɛn. Jɛn ɛ wa jiɛn ɛ kä Tiger Division ɛnɔ na wa tëëkɛ reshuffling mi ca lat ɛ lo̱ wuɔc kɛ naar i̱ kumɛ kä. Wa jɛn cɛ cu resign ala jɛn. Duɔ̱p ku resign kɛ jɛ i̱ wa jɛn i̱ go̱r ɣöö wee duel gɔ̱rkä. Ɛnɔ dee duel gɔ̱rkä kɛ jɔwän ca lat kɛ jɛ. But ki information dan ci ji̱ gua̱a̱th mɛ ɛ wa jɛn ɛ ram mi mɔ mi ca lat ɣöö i̱ ca jɛ yiɛn. Wa ca jɛ cɔl ɛ Bol Mel ɛnɔnɔ cɔal kɛ jɛn ɣöö jɛn dee jɛ yiɛn kɛ ɣöö ɛ la mi ji̱ ram mi mɔ mi te dee kä. Kä bi lar ni ɣöö bi resign. Ɛ wa ji̱n tëëkɛ mi ci lo̱ŋ ni jɛ rɛy kumɛ kä kɛ ɣöö dee cɛ resign thil dee mi bi resign, otherwise ba ji̱ yiɛn. Unless mi ca ji̱ kɔn naŋ kä court ca ji̱ wä luk dɔ̱ŋ mi thilɛ court thilɛ jɛ ŋɔak, then ba ji̱ wä woc ɛn wɛn ɛmɔni. Ba ji̱ dismiss. But mi jiɛn jɛn ko ca ka̱p ni jɛ cuɔ̱ŋ ɛ kumɛ, then dee ka̱p cuɔ̱ŋ. But jɛn wa cɛ la ɣöö jiɛn ɛ. Kä thil ram mi jiɛn lɔrä baŋ. Jiɛn ko ji̱n dɔ̱ŋ tëë mi jiääk mi ca la̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Dɔ̱ŋ tëëkɛ corruption mi la̱tkɛ. Dɔ̱ŋ tëëkɛ dueer ŋuan la̱tkɛ ɛn gua̱a̱th kual go̱r ɣöö bakɛ la̱th wi̱i̱dun. But thilɛ ji̱ way out. Duundɛ ŋuɛ̈n ɔ dee rɔɔd woc kä bi lar ɛn ɣöö bä duel gɔ̱rkä. So nɛmɛ mi tuɔɔk. So ci gat ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛn tämɛ ɛnɔnɔ cuali Colonel Robert bɛ thur bɛ nyuak yɛ kɛɛl mɛn ciötdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Wait a minute. Okay. Jɛn cuali Colonel Robert Aguey Mayom. Kä wa cual kɛ jɛ Robert Mike Mike. Jɛn cɛ cu resign ɛn gua̱th dan yɛ resign tin ca lat ɣöö jɛn ɛmɔ wa jɛn cɛ duer cɛ jɛ lat ko̱o̱ŋ ŋu mi dee resign kɛ jɛ. Ki military kiɛ kä dee kɛ nɛy ti kɔn cuali Tiger Division. So ca jɛ mɔ ca jɛ kuɛn ɛn tämɛ. Ŋa̱th jɛn ɣöö kumɛ mi jiɛn a thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ mi ciɛ guic ɛn ɣöö bɛc kä ci rɔɔdɛ woc thi̱n. We mean that tëë bɛc bɛc ti tuɔɔk ti ci jaak go̱r nɔ bi ji̱n lɛ la part of that. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn ɣöö jiɛn kɛ wut ɛmɛni. Cualɛ Colonel Robert Aguey Mayom. Jɛ ram dan ɛn ca woc ɛn tɛmɛ rɛy woc kä kiɛ cɛ rɔɔdɛ woc, but ca lat ɣöö ca jɛ yiɛn. So mi ci nɔmɔ mi ti thi̱n ɛn tɛmɛ. Ɛnɔ so lɛ rɔɔdɛ wi̱c kä Juba right now. Ca yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ kɛ lo̱k jɛn ɣöö bɛ wä nhiam, but ca lat ɣöö jɛn kɛ kui̱c kä mi ci nɔmɔ ca go̱r nɔ ba jɛ yiɛn kɛ ca go̱r dɔ̱ŋ tëëkɛ secret mi dee rɔ naŋ raar dɔ̱ŋ mi ram mɔ go̱r ɣöö woc rɔɔdɛ kumɛ kä kiɛ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi cɛ gui̱ni ala jɛn. So jɛn dɔ̱ŋ jɛn kɛ jɛ mɔni. So dee kɔn jɔw mɔ dee kɔn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Dhɔran rɛy wecdan kä jɛn a yur dan ci kɔn lat tin ɣöö ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n, riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k. Kä riɛk ɛmɔ ni tuɔɔk kɔr gua̱thdan ëë ca ri kueth ca jɛ la̱t ɛnɔnɔ, Makuac. Mëë cɛ lat ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba Dak Riek Machar kɛnɛ diaal kɔn tin tekɛ kɛɛl ba kä dhil lony kiɛ ba kä ka̱m raar. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn Kiir Mayardit kɛnɛ jɛ nhɔk. Ko cɛ ja̱ŋ ni reen nhial in tämɛ ti wa na wa kä bök ciɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ bök pan kɛ cäŋ dɛr, cikɛ bök pan kɛ thiaŋ, cikɛ bök wal kɛ run waŋ. But dee kɔ lar ku thil luaac ko̱di. Thil ram mi ci kɛn ɛ bok mi ci tekɛ buɔt kiɛ mi ci li̱w ɛ rɛy bok ɛ dan ɛn mɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛ cäŋ ni mɛn ci kɛn gua̱th thi̱n kɔn ci ti naath thi̱n ɛnɔ ci kɛn thiec ci kɛn kɛ däk. Ɛnɔnɔ wa ci naath cikɛ kɛn. Kɛ mi nɛn yɛn ɛmɛni nɛmɛ jɛn thur dee mi naan ɛ cɛ nyuak yɛ kɛɛl wän. Ɛn thur nɛmɛ ɛ thur jɛn gua̱a̱r duël dan ɛn ci kɛn ɛ yar. So wa thil mi la rik thi̱n wa di diaal gɔwkɛ but ɛ jɛn duël mɔ kä ruaadɛ ca yar ɛn gua̱a̱th dan ɛn mɛn ci ri nhial cɛ bo̱k thi̱n. Ɛn gua̱a̱th dan lɛl bo̱k thi̱n bä ci kɔn liŋ kä rɛw. Thiaŋ bo̱k gua̱a̱th dan ɛn mɛn ti gaat tekɛ thi̱n kɛ ni ri kɔn la mɛn kɛ jɛn run waŋ amɛ mɛn ca lat kɛ thaap bärɔw wa cɛ wä bo̱k gua̱a̱th dan ɛn ti ma kuat tëë thi̱n but thil mi ci rɔɔdɛ la̱t mi dee lar ni wä ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ damɛ thil ɛ damɛ mi cɛ la̱t rɛy wecin wi̱n mi. So dee yɛn tekɛ ŋäc kä mi cɛ ri ni mɔ. So kɛn gaat Nuɛɛri this time ɛ la ja̱a̱ŋ lät kɛn ila lat mëë bɛ jɛ lo̱ŋ ɛ ɣöödi. Kɛn ja̱a̱ŋ ku kɛn gua̱a̱r dan ɛn tin Nuɛɛri tekɛ thi̱n ku kɛn lɛ la pɛl la kɛ la gua̱th kɔn ti ji̱ tɛɛr in tekɛ thi̱n ku ko̱o̱k ɛ tuɔɔk thi̱n bi ku lɔ ɛ bo̱k gua̱th dan tin mɛn thi̱n kɛ gaat. Kɔŋ ŋäc kɛn nɛ ti kɛ vulnerable ti thil lua̱ŋ kiɛ thil kɛ duɔ̱ɔ̱m dee rin gaŋ kɛ jɛ. A jɛn mi jak kɔn kɛ kɔn Nuɛɛr mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn nɛ ti wä ko̱o̱r kiɛ mi tɛɛr mi tɛɛr kɔn ɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö dee jɔk dee jam moc kɛ kɛ ni ti te thi̱n. Ɛnɔnɔ dee jam moc kɛ ni ti thi̱n. Special gua̱a̱r ti gaat tekɛ thi̱n dee moc kɛ ni ti kɛ mec ti di̱t kɔn cual RPG ni cɛ dee kɛ rɛy den tɔ̱w in case ci rɛy nhial mɔ cɛ bo̱k. And then dee jɛ cua dee kɛn cua bo̱k dee ti kɔn dee kɛn bo̱k jɛ so go̱r jɛ nɔ bɛ tekɛ ni ti bal ti bia ti tɔ̱ɔ̱c kɛ. Ko mi cɛ ala gua̱n tɛɛr mi cɛ go̱r nɔ bia tɛɛr kɛ jɛ. Li̱en a lät fully. Cɛ mɛn ca lat nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. A ciɛn lɛ la partial a lo cɛ rɛ kɛ mi ɛ ŋa̱r so mi ci kɛn go̱r ɔ nɛ kɛn kɔn why not then dee na rɛn gaŋ kɛ jɔw dan mɛn la lat kɛ wec. Wec mi nak kɛ kɛ la kɛn ɛ bet la kɛn ɛ ŋiɛl la moc kɛ rɔ̱diɛn tactic dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ use. Ci ɔ ba yɛ nɛ kɛn ni yɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ɛnɔ kɛ then cia respond ci jɛn ta̱a̱dɛ. Dhɔr mi cua lɛ dhɔr ɛ ɣöö mi nɛ tɔ̱ mi kɛn jek ɛn ɣöö näk kɛn i̱ yɛ mɛ yɛn bä lɛ yodun moc kɛ kui̱c then bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p da̱a̱n dee yɛn cuɔ̱ŋ kä jɛ. But ci ɛn ɛ pɛl rɔ̱dun ɛn ɣöö ɛ nɛ kua näk ɛ nɛ ma tëë nɛnɛ ciɛ jɛn. So ɛn ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö Riek Machar a luny kɛ ɛ kui̱ malkä. Ko̱ kɛ kui̱ malkä ɛ dee Riek Machar dee jɛ dhil luny ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ɣöö luɔ̱ny Riek Machar ɛ jɛ la solution ɛ kɛ everything tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan thilɛ mi dɔ̱diɛn. So go̱rkɛ jɛ lo̱ŋ Riek Machar dee jɛ luny dee kɛn mal dee kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ ni tin kɔn ti la ji̱ kua̱rɛ kɛ ni ti kɔn la ji̱ kua̱r Kiir Mayardit. But ca dee pal jɛ thi̱n inɔnɔ ɛnɔ lɛ lɛ rɛ ci thilɛ a luɔt kä jɛ nɔ kuäär mi di̱i̱t ku nɛɛkɛ ku kɛn lɛ cuc gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn kɔn ti kɛ thi̱n kä kua kuäär in kua jɛ lɛ torture rɛy thi jiɛn so nɔmɔ cɛ dee a cuɔ̱ŋ mɛ dɔ̱ŋ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ca Riek Machar ca jɛ lat ni ti gööl ɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ala defend lawyer nɛy ti kɔn la ji̱ ŋuɔ̱ni. Ti kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Riek Machar nɛy ti cuɔp kɛ 207 nɛy ti tɔ̱ ca rɔ̱diɛn rialikä. Kɔ bi kɛn dak Riek Machar bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Kä wi̱i̱ ti gööl kä wi̱i̱ ti gööl tɔ̱ kɛn ɛ kɔn in cä ben nhial. Ci kɛ lat ɛn ɣöö nhɔk kɛn ɣöö bikɛ dak Riek Machar ɛn ɔ bi kɛn ɛ defend. So kɛn defend lawyer tɔ̱tɔ̱ nɛ da̱ŋ ŋuan rɛydiɛn kɛn ɛ ti kɔn la ji̱ South Sudan. Ji̱ America tekɛ thi̱n, ji̱ German tekɛ thi̱n, ɛn ɔ ji̱ Norway tekɛ thi̱n, ti Nigeria ni thi̱n, tekɛ thi̱n, mɛnɛ nɛ ti kɔ̱kiɛn, even Kenyan, ti ji̱ Ethiopia bä tekɛ thi̱n, ti ji̱ Sudan bä tekɛ thi̱n. Nɛ diaal ɔ ca rɔ̱diɛn jiɛc kɔ kɛn bikɛ Riek Machar bi kɛn ɛ defend. So duɔ̱ɔ̱p dan ɛ kua defend kɛ jɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ naan ɛn ɣöö nɛn jɛn tëëkɛ cuɔ̱ŋ thilɛ lɛ duer kɛn ɣöö nɛnɛ. Lo̱kɛ jɛn ɣöö bi South Sudan bɛ nyɔk loc kä civil war. Yɛ Riek Machar thil mi gɔaa mi bɛ nööŋ. Bɛ nööŋ ni rik right now. Thil lɔ̱diɛn mi lɛ rɔɔdɛ. Wëë wä na continue yan kɛ jɛ ca go̱r nɔ dɔ̱ŋ ba min daan lat kɛ ba jɛ liŋ ce̱t ɛmɛn tɛmɛ liŋ kɔnɛ. Kä ma kuay tuut ɛn ɣöö lɛr ɛ dhiman ɛ Riek Machar a luny kɛ wa that is the only way. Mi Kiir Mayardit mi go̱o̱rɛ jal a thuɔ̱k ɛn ɣöö bi mal bɛ ben. A cɛ bi lan ɣöö bɛ Riek Machar bɛ jɛ prosecute. I̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci na nyi̱i̱ŋ kä Nasir. There's a lot of things ti dee Riek Machar derɛ kɛ kɛp thi̱n 2016 kɛ ɣöö cikɛ nyi̱i̱ŋ dee jɛ kɛp kɛ ɣöö gua̱a̱k ko̱o̱t mi cɛ luäŋ. Cɛ jɛ dee bi kɛp ɛ tɛɛ right now. Ram mi la defenseless mi ti kɛ kɛɛr ɛ wi̱c kä Juba kä thilɛ mi lätdɛ ti under Puɔ̱ny Kiir protection bä ni wen. Ko ɛ vulnerable puɔ̱ny ɛ Riek Machar wun kɛ rɛy wi̱c kä Juba. Gua̱a̱th mi thilɛ dee jɛ mi ti thi̱n ji̱ dee ji̱ diaal ti kɛ raar. Okay, cia yɛ ŋa̱c ni mëë cäŋ mëë ca yieen kɛ jɛn pay diɔ̱k ëëdan on 26 March 2026. A ci kɔn ɛn ɣöö jɛn ɛnɔnɔ ca jɛ cu joc, ca jɛ cu yiɛn kä wakä mi nakä nɛɛkɛ. Kua nɛɛkɛ kuakä lɛ joc guäth kɔn ti kɛ thi̱n kä cantonment site guäth kɔn ɛ ca lat ɣöö bi na rɛ thi̱n. Ala unified force i̱ dan i̱ kualɛ rialikä. Instead ci Kiir Mayardit cɛ go̱r jɛn ɣöö cɛ Riek Machar ɛnɔ cɛ bi lɛ go̱r nɔ bikɛ ruac bikɛn a lat. Cɛ rɛ mëë cɛ lat ni walɛ ni ɣöö ɛn cɛ Riek Machar go̱r nɔ bɛ jɛ pälikä. Jɛn do Riek Machar need forgiveness? No, puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit jɛn dee päl kɛ ko̱r ram mi ci na näk. Nɛy ti 400,000 ti ɛ näk. Bɛ ko̱ lar ri wee Riek Machar näk kɛ mɔ. No, dee ku lar Riek Machar. Ɛ jɛn tuɔk ti diaal ɔnɔ ko̱ lo̱k ɛ jɛn ɣöö bi Riek Machar bo̱o̱dɛ cuŋ ɛ la kuäär. Ko̱ jɛn kulɛ dual kɛ jɛ. So jɔwä mëë go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ, kɛ jɛn da̱a̱n ci prepare, ɛnɔ, go̱o̱r ɛnɔ ji̱n bi comment mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱o̱r ɛnɔ ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany, kɔm tëë lɛr mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cup kɛ ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n pay wä rɛc. Ɛni lar car piny gua̱a̱th ɛmɔ ban ji̱ kä mi rɛdiɛn, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.